Traducir al islandés. Buen día, góðan daginn, góðan dag, buenas noches, gott kvöld, góða kvöldið. ¿Cómo estás hoy? Hvað segir þú gott í dag? ¿Cómo estás? Hvað segir þú gott? Estoy bien. Ég segi allt gott, bara fínt. Todo está bien. Allt fínt, allt ágætt, allt sæmilegt. Ahora, traducir a islandés. Hola, halló, buen día, góðan daginn. ¿Cómo te llamas? Hvað heitir þú? Me llamo Gunnar. ¿Y tú? Ég heiti Gunnar. En þú? Me llamo Carmen. ¿De dónde eres? Ég heiti Carmen. Hvaðan ert þú? Soy de Islandia. ¿Y tú? Ég er frá Íslandi. En þú? Soy de España. Ég er frá Spáni. ¿Qué idiomas hablas? Hvaða mál talar þú? Hablo español e inglés. ¿Y tú? Ég tala spænsku og ensku. En þú? Hablo islandés e inglés. Ég tala íslensku og ensku. Adiós. Bless. Adiós. Bless.